Oi puthe, oi pithe, oi sumthe, oi soithe, oi menthe, oi nithe. Karbi akhei ta khei kangthim binong. Jutang jubat ta ingchoklong. Lammet lamchong ta thirklong. Lun tomo ta letdong. Pindeng sumpot ta klarbom. Enim rokom ta ingthirbom. Ta khei paphrang nangji pulo tangte Arnam aho an chohangvek nangji. Lapen enim cheraikomsi ning isi do nangji. Aphrangsi kardom, nim isi, ning isi, hemhem arnam, Hemphu arnam, Karbi aron barim arat aphan isi birta keme do, kedamtang aningkan asonthotsi, pining aningkan sitame, Jangmi achiklo kechengsi arui ingdeng hini Karbi aron barim armu chingrum ameipi paman pon ikji. Labangso ameipi along Karbi arat atum lakh ni arat chetongji. Lapen anparta isi ning karong alam ke lalo, Assam a Chief Minister akehai Doctor Himanta Biswa Sarma sitame labangso amei along alohi sarpo aman pen chetongji. Lapen anparta ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council along Chief Executive Member akehai Doctor Tuliram Ronghang sitame labangso amei along chetongji. Lasi ilitum kadokave sitame labangso ameipi mesen mephun me-et pen kapachunji aphan ilitum kadokave tame chetong lonang. Lapen anpar sitame ilitum Arnam Arni alam si chethanji apot, lasi kadokave tame ahovang chohangdun rep lonang. Ameipi kepadoji adim lake Diphu Taralangso Karbi People Hall, Rangsina Sarpo ahongjai alongsi padoponpo. Tangte halabangso arni le kadokave ta chetong lonang. Kurvangthu.